Amasapen in, bonchauvin, nikho pha, nikho pha eipeuva Pathen thangvah in um tahen lang. Tunia Pathen thu a eikihoulimna diu chu ahile, in crowns of incorruptible, corruptible, crowns of incorruptible, kimtheilou lallukhuh, tia hi Pathen thu a eikihoulim diu ahin, incorruptible, kimtheilou kiti hi aloupi dan hi tuni hin sopite ho ana ngaito hitin. Eiho Christian te ho, Pathen tahsan ho, Pathen hou ho hi phat khat tengle ihinkho hung kichai ding, ahilouva ahile ihung thi diu, leiset a itoh dungjuiuva eihon jong kipaman ikisan diu ahin. Hiche asang thei ding ho chu koi ho hiuvam ti ahile, crowns of incorruptible ti kimtheilou lallukhuh sang ding ho hi koi ho tobang ho hiuvam ti ahile, kimtheilou lallukhuh sang ding ho hi thina hinkho mang ho akitina ahi. Thina hinkho hi iti ahile, mi jousen jong kidei ahin, minu mipa jong kidei ahin, nungah gollhang ho jong kidei ahin, hijeh chun thina hinkho hi apoimo mama jengin ahi. Bible Hebrai bung 12, chang 14 na chu vetna le, mi jouse toh kichomdil in umna le thina chu del un. Hiche thina tailou chu koiman Pakai chu amu lou ding ahi. Pathen in Bible chang simnau phattheiboh hen lang. Chule First Corinth bung 3 chang 16 le 17 isim a ahile, Pathen in theng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou ham? Pathen in theng sumnga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi, nangho jong chuti chu nahiuve, ati. Paul in ahilna ho athupi mama jengin. Hijeh chun tunia hi thina hinkho athupi dan hi ina kihoulim diu ahin. Ahile, kimtheilou lallukhuh hi koi ho tobang chun asan diu ham? Question khat chu ahile, thina hinkho mang hon asan diu ahi, ti chu Bible a kimun, asang thei ding ho hin ipi pen abol uleh asan thei diu ham? Amaho hin atahsa alungthim aboncha kitim jou diu. Sappao chun, miho pao nga kisei le self control nei ho chun asan thei diu ahi. Ipi pi a kitim thei diu ham, amaho hi ipi pi a kitim thei diu ham tile, ipi lampang hijongle, amaho le amaho atahsa akitim jou diu, self control anei thei diu, amaho chun asan thei diu ahi. Hijeh chun tuni hin mi ni a konin ana kihoulim u hitin, chuchu ahile alhangpi in khatna chu minu mipa ho hin, amaho self control, ama chang kitim thei u ho hin, hiche thina hinkho ana mang ho hin, crowns of incorruptible, kimtheilou lallukhuh asan diu ahi. Chule anina a chun, nungah gollhang ho, khangdong ho, ama le ama self control kinei thei ho chun, hiche hinna lallukhuh chu, kimtheilou lallukhuh chu akisan diu ahi. Amasapen nu le pa a ga veu le hen. Nu le pa ho jong hi ivet na ahile, nu le pa te ho apoi apoimo ahi ne, thina hinkho man diu hi. Ipi jeh inem itile, ichate hovin i copy diu chu, i thusei, i lasa, i bol theina, hiche jouse chu imacha seh lou diu ahin. An copy pen diu chu i umchan an vet diu ahin. Nangin nahinkho itobanga naman am? Thina hinkho ichan geiya naman am? Nadin dan, natou dan, ahilouleh nakam a thil nakoi dan, nakam a thil namom dan, nadon dan, naneh dan a chu chate hon ahin vet ding ahi. Hichea kona chate chun an ithu la ding, chea kona chu chate chun inung anjui ding ahi. Ini bol theilou kha chu chaten bol kiti theilou ahi. Hijeh chun Bible chu ivet na le Paul in First Timothy bung 6 chang 12 na chu ivet na hile, nu le pa dinga eimama self control kinei ho dinga, akse kineina dinga poimo pen chu adeh in service nei ho din apoimo adeh un. Service nei ho dinga poimo pen hi ipi ham itile service anei, job anei phat le amaho a, alhuh nau, ahilouva le akipalna pen u sum le pai, ahilouva le neh le chah, ahilouva le thil dang dang ahi. Ama self control, ama kitim theina anei louva ahile, hiche phat le chun amaho hi chate dinga copy thei hung hi ji lou ahitai. First Timothy bung 6 chang 17 na chu Paul in Timothy ahilna chu ipi asei em ana ngai utin, sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Tahsan a kona alamvaina ahin, hichun lunghemna ape ji e, atina ahi. Sum a kingai jing sangin Pathen a kingai joh aphajoi, atina ahi na. Mi tamtah hin aboina hi sum le pai, neh le don na hi boi ji ahin ahi. Chule First Timothy bung 5 chang 22 a chun hiti hin asei kit in, sum le pai a kisuhtheng jing ding atina ahi. Sum le pai a kisuhtheng jing ding atina ahi. Sum le pai a, nu le pa te ho, sum le pai a kisuhtheng jing ding. Nu le pa te ho, nangho sum le pai a nakisuhtheng jing diu chu Pathen lunglam ahi. Hiche Pathen lunglam ahi theina dinga chu nang ipi nabol ding ham tile natahsa nakitim jou, self control nanei jou angai in ahi. Self control nanei jou louva ahile a consequence ahilouva le a result chu ipi hung hi ding ham tile, a result chu nangma chunga sanga nachate, natute chunga hi, hiche result chu hung soh thei ahi. Paul in Timothy thotkhat bung 6 chang 6na aseina chun, lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi, atina ahi na. Lunglhaisel a Pathen nahou theina ding, lunglhaisel a naji nacha toh houin najot theina ding, lunglhaisel a kipah tah a Pathen nahou theina chu, nangma le nangma chun sum le pai, nalona, na salary, lhaseh a nalo a chu nangma contentment ti chu nangma le nangma hi lunglhaina nakinei ding ahi. Lunglhaina nanei thei louva le, sum le pai nanhol be ahile, hichea kona chu nehguh chahguh a nahung lut ding. Nehguh chahguh naneh phat le, nehguh chahguh bou naneh tale, ahilou, nahung lut phat le, neh le don chu imacha hung hilou ding ahitai. Hijeh chun, hiche jouse chun, material blessing, spiritual blessing kiti, leilam phattheibohna le lhagao lam phattheibohna chun, hiche chun ahin kha ding ahi. Nehguh aphat lou dan hi Solomon hitin aseiyin, Ecclesiastes bung 5 chang 10na chu, "Whoever loves money never has enough," atin ahi. Sum ngailu a deicha jing chu sum a chimthei louhel ding ahi, ati na. Sum ngailu jing, sum hi mi jousen kidei ahi. Chapang adei, jong adei, minu mipan jong adei, mi jousen sum kidei. Ahivang sum ngailu behseh ho ahi na. Amaho hi achimthei pi. Whoever, ati. Whoever loves money never has enough, ati chu. Achaina angahna um theilou, sum ngailu kiti chu ahi. Atin, chukit le Solomon in Ecclesiastes bung 7, chang 7na aseina chun, sum le pai nehguh chun mihem lunggel asuse thei e, atin. Proverb mun khat na asei a chun, miching tah jong nehguh hin alungthim jouse asungol thei e, angolsah thei e, ati ahi. Neh guh phalou dan chu. Hiche neh guh corruption ahin, ahin puilut jeh a, sum ngailu le, ngailu behseh hon, neh guh chun miching tah jong ahesohsah thei a, angolsah thei a, alungthim achatvai thei a, hiche a kona chu Pathen lama kona lamvai ji ahitan ahi. Hiche hin mihem lungthim jouse asuhnet thei, asuhboh thei, ahilouleh apuimong thei. Chule Pathen toh kigamlhatna far asuhsah thei ahi. Pathen muna thei ding lampi phapen chu ipi ham tia le, hiche ahi. Hebrew sunpa in, "Without holiness, no one will see the Lord," ati na. Thenna tailou a chu koiman Pakai chu amu lou ding ahi. Nangma Christian khat nahi a, ahilouva le mipa khat nahi ta ahile, nangma in nabol thupi pen ding chu ipi ham tile, chate hinna, thenna hinkhoa napui ding tina ahi ne. Chate thenna hinkhoa napui theilou tengle, phat khat tengle, nang umchan chan chu nachate nanjui phat uleh, napho theilou ding. He pa, nang nabol a kei jong kabol e. He nu, nang nabol a kei jong kabol e, hung kiti ding ahi. Hiche phat le chun ipi nadonbut thei tadem? Hiche thenna hinkho apoimo dan hi sopite ho, eiho a ding keu ahipon, apoimo pen hi ichate, itute chan geiya material blessing, ahilouleh spiritual blessing, leilam phattheibohna le lhagao lam phattheibohna jong tute chate dinga hung suthei ahi. Hijeh a chu, hiche jouse chan theina dinga chu ipi bol diu ham, nu le pa ten? Self control, eima le eima kitim them chepa hi apoimo pen ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin, o jong kigel phau hite, ichan geiya nangma in nahinkho naman ham ti hi, nangma le nangma nakigel phat angai in ahi. Nangma le nangma nakigel phat louva ahile, phat khat tengle akap ding chu nangma hi nahi. Tunia self control nanei thei ahile chun, hiche chu nanga dinga, nu le pa dinga aloupi pen ahi. Hia chu ipi sei em, ipi kasei em tile, profits of holiness, profit na. Hiche chu thenna hinkho aloupi dan, ahilouleh aphatchomna chu ipi ham tile, leiset a jong chate chunga phattheibohna, chatute chunga phattheibohna hintin, achukit le vangam nikho teng jongle lallukhuh nga aumin, hiche ho lah a chun kemtheilou lallukhuh chu thenna hinkho mang ho chun asan diu ahi. Achule, anina a chun khangdong ho, nungah gollhang ho jong hin, hiche jong hi prosperity kiti chu phattheiboh channa dinga chu ipi bol diu ham tia le, nungah gollhang ho jong thenna hinkho hoitah iman diu ahi. Nu le pa sangin jong khangdong ho dingin thenna hinkho man hi apoimo dehset e ti hi iga seidoh nom u ahi. Ipi ham apoimona chu iti ahile, khangdong ho dinga aphatchomna chu ipi ham tile, nungah hinkho, gollhang hinkho hoitah a naman thei jeh ahile, amasapen a chu jihoi jipha nakimu ding ahi. Nangma thenna hinkho a hoitah hinkho naman thei jeh ahile, naji jong, pasal nahi a le, naji ding jong, najinu ding jong thenna hinkho namang hiding ahi. Numei nahi a jongle, thenna hinkho hoitah naman a le, najipa jong thenna hinkho hoitah namang mi hiding ahi. Hijeh a chu thenna hinkho naman aphatchom dan chu ipi ham tile, naji neina a um blessing, leilam, material blessing, leilam phattheibohna chun hung chan ding, leilam phattheibohna chun hung chan ahile, spiritual blessing, lhagao lama phattheibohna, prosperity jong jineina a nahin nei thei ding ahi. Anina chun natahsa jong hung dam intin, nalungthim jong kipah intin, Pathen jong nahin hou thei ding, Pathen jong nahin bel thei ding, nachateu nahil thei ding, ahilou le natuteu nahil thei ding. Hijeh a chu nu le pa te ho chu ahile, amaho khang chomcha ahitan, akichai thei ding, chomkhat joule kichai ding ahitan. Ahivang khangdong ho chu saotah nanei u nahi. Thina hinkho hoitah naman thei uva, thina hinkho phatecha hinkho naman thei uva ahile, amasapen a najineina a jong phattheiboh nachan ding ahi. Achukit le service naholna a jong, thina hinkho hoitah naman ahile, na job langa jong, nalekha sim, nalungthim, nachihna ho jouse Pathen in amanchah peh intin, chihna hetna hung kibe be ding. Hiche phat le chun service nadeitah u namu thei, nadeitah u natup thei, ahilou le nadeitah u nachan thei ahi. Hijeh a chu thina hinkho nungah gollhang, nu le pa sanga nungah gollhang a dingin jong apoimo lheh jeng kati nahi. Hijeh a chu Paul in Timothy atilkhouna a chun, First Timothy bung 4 chang 12 chu vele, hitin atin ahi. Nakum lhomna chapang chu koima nahsah mon umsah hih in, ahin nangma thulamin, nunchan khanchan in, ngailutna in, tahsan in, chule thenna lamin atahsan ho vetjui thei dingin umin ti chu na. Athenna lamin atahsan ho vetjui thei dingin umin, kiti chun thil tamtah koi ahi nahi. Nangma self control. Koima mu louva nangma nakitim jou ding tina chu ahi. Leiset chunga hi apoimo pen hi kitim jou hi ahi nahi. Kitim jou thei mihem chu athupi pen ahi. Hijeh a chu Solomon in ipi sei em tile, koi jong ama kitim jou chun khopi khat ajo tobang ahi ti chu na. Hijeh a chu eima chang kitim jou kiti hi, eima chang kitim jou kiti hi, gal a khopi khat kijou tobang tina ahi ti chu. Hijeh a chu aloupi dan eima le eima nungah gollhang ho. Miho vetjui thei dinga um kiti chu, nu le pa vetjui thei, loi le pai vetjui thei, inoiya ho vetjui thei kiti chu alou a aloupi ahi. Hiche chu vetjui thei a umna ding athupi pen chu ahile, nangma hoina, chihna, thepna pa chu, nabol theina pa chu ahipon. Hiche miho vetjui thei dinga naumna ding athupi pen chu tile, thenna hinkho, ahiloule holiness, purity ti pa chu ahi nahi. Hitobang chu naman thei jeh ahile chun miho vetjui thei ding nahi ti hi Paul in Timothy ana hilna ahi. Hijeh a chu Proverb bung 25 chang 28 Solomon hitin aseiyin, ama le ama kitim jou lou mihem chu achimsa khopi apal jouse kivolhu a kidalha bep ahi ti chu na. Ama le ama kitim jou lou, ama le ama self control nei jou lou mihem chu itobang ham ti ahile, mihem achimsa khopi na, apal jouse kivolhu a kidalha bep ahi ti chu. Israel te ho ivet na hile, athupi pen a amahon chun gal a kona apan theina diuva chu pal akibol u na. Pal chu fencing hoitah a abol uva. Fencing sunga chu um uva, khopi sunga chu hoitah a, khopi venbit theina dinga chu pal hi, ahilouleh fencing hi hoitah a abol u ahin. Ahinla a fencing u chu aumlouva ahile, galte ahung uva, pancha atha gam thei. Hitobanga chu ama le ama kitim jou lou mihem chu itobang ham tile, achimsa khopi apal jouse kivolhu a kidalha bang bep ahi ti chu na. Hijeh chun thenna hinkho man dinga poimo pen self control, self control. Eima le eima kitim jou chu athupi pen khangdong ho dinga ahi nahi. Chule, hiche chun leilam blessing, leilam phattheibohna, material blessing, ahilouleh spiritual blessing, lhagao lama phattheibohna dinga hoi pen, pha pen chu eima kitim jou, self control neina pa chu ahi. Philippi bung 3 chang 12, Philippi bung 3 chang 14 na chun le, hatman sanna dinga, abimun chu hatah a del kahi ti chu. Na, Paul in, hatman sanna dinga, abimun, vision, hoitah nei kahi ti chu. Hijeh a sopite ho. Hijeh a chu Paul in aseina a chu ipi sei em ti, First Corinth bung 9 chang 27 na chu ipi, kati hi kachup, kathup ma kathua kanunsah ahi ti chu. Khangdong ho tunia hi na, iti hi ichup, ichup ngai ngai chu. Ijo theina dinga chu. Iti chup, chup jing ngai tina chu. Ngaichatna, lungthim ngaichatna, deichatna, duchatna chu khangdong hi lai a. Imeose chu 90 degree ahi ne. Duchatna jong, ngaichatna jong, ahilou deichatna jong. Hichu jouse chu. Nang keu nanei ahipon. Minu pa, nu pa nungah gollhang hilou nanei hi. Ahilou le, hitobang ho chu, jo theina dinga chu, ipi ngai ham tile, thenna hinkho mun angai ne. Thenna hinkho mun angai ne. Hijeh a chu Paul in ipi sei em tile, Paul in First Corinth bung 3 chang 16 le 17 aseina chun, Pathen in theng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou ham? Ati na, chan warning khat apen in. Pathen in theng sumanga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in thengtah ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi. Nangho jong chuti nahiuve, ati chu na. Sopite ho, nungah gollhang ho, natahsau chu Pathen in theng, Paul in na, Pathen in theng ahi ti chu. Hiche natahsa nasuhboh a, nungah khat nahi natahsa nasuhboh a, gollhang khat nahi natahsa nasuhboh a, ahile hiche Pathen in nangma thengsahna dinga nasem ahi. First Peter bung 1 chang 15 na asei bang, keima kathen mun, nangho jong nun le khat na theng un ti chu na. Nun le khat na theng jou lou kiti chu Paul in asei banga chu Pathen in theng sumanga chu Pathen in asuhmang ding ahi, ati ne. Na, hijeh a chu Pathen in theng kiti chu natahsa chu houin sanga jong nasuhtheng, asunga nasuhtheng ngai ti. Koiman nangma lungthim jong hepon, koiman nangma chu nahung suhtheng theilou ding, nanu le napan jong nasuhtheng theilou ding, naloi napai jong nasuhtheng theilou ding, asuhtheng thei pen chu koi ham tile nangma nahi. Self control nanei ngai. Self control nanei theilou va ahile, iti jongle, nangma le nangma nakisuhtheng theilouva, nangma le nangma kisuhtheng nading, nakicontrol, self control, nangma le nangma nakitem jou lou, iti jongle Pathen in theng chu suhmanga um thei ahi. Pathen in theng suhmanga um ding kiti chu ipi ham tia le, prosperity, material blessing, spiritual blessing, chu jouse chu nasuhmang ding ahi ne. Nasuhmang ding ahitai ne. Hijeh a chu gollhang Paul, Apostle Paul in, kati kachup kachup ma kathua kanunsah ahi, ti chu na, Paul jong chu ama hi gollhang ji neilou hi chu. Hijeh a chu ama hin, ama jong ngaichatna, deichatna, duchatna, chu jouse chu anei hi chu. Anei vanga ama hin, kati kachup kachup ma kathua kanunsah ahi, ti chu. Ithua nunna dinga chu eima le eima kihambol ding, eima le ki-engbol ding, eima le eima chu nasatah a kigimbol ding tina chu. Na, ithua, ilung, ingaichat, ideichat, iduchat ho jouse chu ithua nunsah teitei ding. Na, isunga lhagao theng chengpa chu lungphatmo sah lou ding ti Paul in asei chu na. Lungphatmo chan dinga chu athupi pen chu tile, nangma le nangma self control nakitem jou angai e ti hi tuni hin khangdong ho iga seipeh nom e. Tuni hin sopite ho, nu le pa hin, ahile khangdong ho ihiuvin, hiche tahsa ngaichat hi Pathen in ipeh u ahi nahi. Ipi bola tahsan ngaichatna nei chu nangma themmo nakichan ding ham? Ahi, Pathen in napeh chu me. Hiche chu nanei thei lou ahile, mi lhinglou nahi ding ahi. Tahsan ngaichatna, lungthim se kiti, ahiloule nungah gollhang kikah a, minu mipa kikah a, Satan in nasatah a namanchah, nathenna hinkho chu asuhmong theina chu ipi ham tile, tahsan ngaichat nakicontrol jou lou phat le chun, Satan in nang chu nalungthim nasuhboh peh a, natahsa nasuhboh peh a, hiche phat le chun mi masanga jong nadin ngam lou, Pathen masanga nadin ngam louna, hiche thenna hinkho naman thei lou phat le, naboina hiche chu ahin. Hijeh a chu, sopite ho, tunia hin, thenna hinkho hoitah minu mipa hin, nungah gollhang ho hin, thenna hinkho hoitah man thei ja hile, hiche tahsa dinga jong pha, lhagao a dinga jong pha ahi ne. Hiche na dinga poimo pen chu ipi ham tile, self control. Eima kitim jou, eima ki-engbol, eima kikhohsah angai ne. Hiche a chu Paul in kati, kachup kachup ma, kathua kanunsah ahi, ati ne. Sopite ho, tuni hin, ipi jeh a Kuki chate ho tunia hi, Manipur government hon hichan geija hi eisuhminsen u ham, eijoh thang u ham, tia le eiho hin thenna hinkho iman lou chu. Sum ngailutna inei jou, haosa ding, material blessing, prosperity idei u chu. Hiche jeh a chu tunia hi sopite ho, iminset nau, khopi dung, Shillong dung, ahiloule Lamka lang, Kangpokpi lang iboinau chu, sum le pai idei val jeh u chu. Sum le pai idei val jeh uva, eihon atheng lou, khamna thei ho ibol jeh uva chu, hijeh a chu, neh gu chah gu toh hung kibang ta chu. Neh gu chah toh akibah na ipi ham tia le, mihem thina thei, mihem manna thei, mihem suhmangna thei, eiho hin sum mu theina ding, haosat theina ding, hiche ibol jeh uva hi, hiche hi holiness toh, thenna hinkho toh kipumto lou chu. Hiche chun, inam pumpiu asuh, inam pumpiu asuhboh, inam pumpiu asuhnet, inam pumpiu asuhminset. Hijeh a tuni chan geiya hi lamkai hon asei ding mo asei thei lou. Hiche jeh a hi Manipur government in jong narco terrorist tia isei lou ta chu. Hijeh a chu sopite ho, kanam mite ho tunin jong hin, minu mipa nungah gollhang kigel phau hite, thenna hinkho iman ding kigo te. Hijeh chun nadon naneh hi keiman kasum a kakichoh ahin, kun ipi sei jongle kathu thu e ti pau. Hiche pa hin inam pumpiu hi asuhset ding, asuhmang thei. Hijeh a thenna hinkho iman diu ahin. Service nei hon jong, i salary uva contentment, lunglhai u te. Ahiloule, lou bol hon jong, inei kham kham in lunglhai u te. Inei lou jeep le car deichatna in thil phalou tu go tin, thil phalou bol doh go te. Hijeh a chu sopite ho, ipi jeh a inam sung prosperity, material blessing, spiritual blessing ichan thei lou ham tia le, inei pop kiloset hi ibol jeh u hi. Hijeh a chu Timothy in, Paul in asei banga chu, sum ngailut hi setna bul, setna jouse, setna jouse bul ahi ti chu. Sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Tua hi alen aneuvin sum ingailut jeh uva hi setna bulpi ahi, ibonchauva ilut u tina hita chu. Hijeh chun Paul in ipi asei em tile, sum ngailut in tahsan a konin lamvaina ahin, hiche chun lunghemna ape ji e tina. Sum a kingai sanga ipi a kingai dem? Pathen a kingai ding. Paul in aseina a chun, kisutheng jing un ati chu. Tunia hi, neh le don nei nahi a le, nakisuhtheng lou va ahile, kisuhthengna hinkho nanei thei lou va ahile, nangma le nangma na control jou lou va ahile, avangse ding chu koi ham? minu mipa te ho. Avangse ding chu nang nahi. Nacha in nang bol bol tabang ana hi, an bol ding ahi. Natu in nang bol bol tabang an bol ding ahi. Nungah gollhang nahi ahile, kitim jou louna hinkho nanei a, nangaichat dungjuia, nadeichat dungjuia, nache ahile, avangse ding chu koi ham? Nungah gollhang nang nahi. Amasapen a na service nadei bang namu lou ding ahi. Anina a naji nadei bang namu lou ding. Athumna a nacha le naji, nacha nanaote ho, nacha natute ho genthei tah a hinkho man diu ahi. No prosperity, no material blessing, no spiritual blessing hung hi ding ahi. Hijeh chun tu hi aphat ahi, nu le pa te ho kingaito hite. Chule nungah gollhang ho, khangdong ho kingaito hite. Hiche blessing hi koiman ape, akibol thei lou ahi. Nangma bou nakibol ding ahi. Pastor ho ngansei hih in, nanu le napa ngansei hih in, nangma bou nakibol. Nanga um ahi, nangin nakibol hoi a le nanga ding ahin, nangin tua hi nakibol lou a le nanga ding ahi. Pathen in tunia seidoh ho, thenna hinkho mang ho chun itobang lallukhuh san diu ham tile, crowns of incorruptible, kimtheilou lallukhuh kisan, kimtheilou lallukhuh san ding chun tuni hin sopite ho, minu mipa nungah gollhang, Pakai kom ilhun phat nung uva le kimtheilou lallukhuh san dingin kigo cheh ute. Pathen in iseidoh jouse chan chu in phatthei eiboh pi tauhen.